alofa tu swafa manu malo Yesu ke riso le nei tai ao malo le sauni amene amuia tato olo o yaile no fuanga sili mo i tato pe a tato sauni lo anganga sauni lo tino malo mafofau tato te tapua i le atua le nei tai ao awa o le atua i paia awa o le atua i mamalu o le atua i ole vi inga amen amen. Holy is the Lord.
Lo tatou vi inga, amen. He is worthy of our praise. He is worthy of our worship. Ole lua no fa inga tupu e fitu fai upus fulu ma le fa. There's just one line there that says, if my people called by my name, and then it just continues, will humble themselves, will fall on their knees and pray, will seek my face, and I will forgive, and I will heal. If my people called by my name, when you know who you are in God, lo tangata I le atua, o e na whaia I le atua, o e na whaia I le atua, amen, that God has created you, that God made you to be a worshipper, e le tau sa ili, be e le tau ngā lue, you know, to push and to try and slave away, to seek the face of God and seek the healing of God. O me mua lava, ia tatou I loa, o tatou I le atua, o lo vā lava ma le atua, amene. May God bless your sacrifice this morning. In Jesus' name, amen. Lord, we are the ones called by your name. We humble ourselves now as we pray, renouncing every sin and wicked ways. We lift our voice, we seek your face and say, Lord, send the rain. Pour out your spirit and let the fire burn. Heal us one and all, fall afresh on me. That's our prayer, Lord. Lord, send the rain and pour out your spirit and let the fire fall. Heal us one and all, fall afresh on me. Lord, we are the ones called by your name. We are the ones called by your name. We humble ourselves now as we pray. We humble ourselves.
Hallelujah. Tulai mai loto fama wala. Oh, le tangato wala awina. Oh, le tangato fatawina. Oh, le tangato fama maina. Hallelujah. Tuna tulo tino le tulo taulanga yola. Ole taulanga paia. Ole taulanga malie. Hallelujah. Hallelujah. Yes. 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 We need that rain. Yes, Lord. Let the fire fall. Heal us one and all. Fall afresh on me. Let's turn our lips. Yes. For my lips. Yes, yes, yes. Jesus. Pamanuia fenga taulanga la ufana ule chaya. Hallelujah, the Lord told five inga. Mato tuna tola taulanga yola. Ola taulanga paia, ola taulanga malia yatoe. Hallelujah. Yes, Lord, our family yang it's family ya utangat. Yes, Lord. Amato faita ulanga yat oil in a tire. Karamba manasando. Ulu molo otua yono me paia. Yono lotoa it's faita ulanga ilo otua. Oe masani. Yes. There's no one like you, God. Inu se Emily. That's family in a ngala lolo ngana. That's family in a lemana olo loto. He's not far. He's in you. Tolanga loto bombo. Tolanga loto enu chumoye letu.
Yes, Lord. No foi lumolo watu. Tangata fa maulalo tangata ilolo foi lumole tua. Tangata ufata wina ile tua. Ilo no foi lumole tua. Yes. Sili oi me. Lo le lei o mato le lei ai. Lo lo fo mato mo ai lo fo tu no mo mato. Hallelujah. Yes. Jesus. Yes. So alilasi ora no motoif tu evi ebe umana efa. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Best your matoga ngaito. Best your matoga ngaito. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Amen. Glory. Yes. Daddy. Daddy. I fought to love of Tyler or two. No for to my fire to let to every year. Or the best show of one to VE oil over two. Why they lay oil, silly oil. Why been a fire, silly, silly. Yes, yes, Lord. Yes, yes, Lord Jesus. There's no one like you.
There's no one like you. There's no one like you. Display.
matua ngai lo sisi. Beso matua ngai lo lele. Lo matau tia lo matau fie mo mati. Lo fa malo longa. Lo fa salo tonga. Ya vi I oe lo matua tua. Te lo wa lele lo fa na. Te lo fa malo longa lo fa na. Ya vi I oe tamba. After so for tulu I wa foi. That's oil of the eagle of battle tonight. All of the eagle for you to that oil. Best say your battle of man that oil. Why silly oil of battle? Family mato umole nei taia. Tunatola up follow nei taia mo mato. Pokala me umole nei taia o tato malo fio manuia. Family lato umo mato mafuta fata silongo live stream. Lato umo mato yai tono nei fale. Yai o manuia lo mato otua. Mato tialo lo fet o Yesu lo mato li. Mato val aule nei taia. Tato alang fata si amene. Asa upati mo Yesu. Ya, ai pe ala mai lalo fa molmole. Praise the Lord. La tunatu le au usu tato pese. Esi stato pokalame o level ni tayao. La fa ngasol tato pokalame le sofo Yesu. La tunatu sunga fa fenga ya tupe. La tunatu au tala to pese suma fenga mala to pese ya yeleli fa wa being our worship is still on ole tato being olo fa wa Stemi tato fa longolongo le fionga le atua. Se feita wina le fionga le atua mo tato le taiao. Waya o mai foi o ia fafu. Ma fa pe atu. Ye ba ya e le langi. Ma e feita wina fitu. Be a fai e mawhaia ona e whai tauina. O ia whapea te fo'i ia te ia. E whapea lau whanau.
Wa whātua fo'i o ia ia Iowa. Ona ia tauami o tunu ina mai ai lea ia te ia. He took Abraham outside and said, now look up at the sky and count the stars. If you are able to count them. He also said to him, that's how many descendants you will have. Then Abraham believed the Lord, and the Lord regarded that faith to be his approval of Abraham. That olea tua na saunoa ia Abraham. Olau whanau, they are stars. E te whanau a whitu. You have so many stars here. Behind me, another star. Wa e whawhitu ina le kalesia. Wa sulu mai le manuia o le tua. Ilo soifua. Man au le tua ya te olua. Fa mai na whātua tua apero amo i le tua. Whaia lea le tua lo na whātua tua. Fa mai wa approve le tua. Awa e ui na toa mano o tai tama ia te oto ia keriso ai petai e toa tele o oto tama wa na o whana wina oto le tala lele ia keriso Yesu. You may have countless Christians, guardians, but you don't have many spiritual fathers. Paul said, I became your father in the Christian life by telling you the good news about Christ. That wa e whanaua le kalesia. Whanaua o whanau whaaleanganga le leitai au o mātou o mai, mātou te whawhitai I le tua. Ona oe. Every day of your life, we have to celebrate. Mātou te fia I le tua I aso oma e fua I lo soi fua. Le aso ananafi, le na ato ai lo wono sifulu maleiva. Mai stato patipati le kalesia. Mai stato patipati mai whawhitai le tua I tātou tama. Hallelujah. Whawhitai le tua. Whawhitai le tua. Lo mātou tua le nei tai au. O mātou loto ia. Lo mātou te mā, ina wauria, lo nāta soifua. Mātou te patipatia, every moment of his life. Mātou te le loa beto ia ulia mai fo le nei tai milia tau sanga, but today,
Mātou te whawhitai le soifua ma le ola lo mātou te maha. Mātou te tatalo mo le malama le maola. Mātou te fia vai pēa mo anisi tausanga mātou te mawhitai. Talo lau whamanuianga i le tino i le anganga ma le mawhauwhau. Whaonga ina i lau mana lo mātou watua. Ia oile nei tai au Yesu. Tātou alalanga whātasi amene. Sei tua e lal tātou wata whamau. all around the other side. And yeah, this our Captain Cook. Captain Cook. And there's that's Pirates in the Caribbean. Tatou malahau
Fatasi manuia lo wono se fulu iwa tau sanga dad. Malo ia lele. Ole a pala aule tina mana ifitula ia ole sunga ia pasta tui fasina. Ole sunga ia tofa. Ia ia malisunga ia ngan malimangna, mangele, soalo. Ia malisunga lo fatangwa. Sunga ya Livingstone le lapor masui le ya malisunga malitama cha ya livi maiman walava la jowe o nei feula keke tau sanga fa pe nei tau sanga le ya your big 70 dad tato chalo ile tu mailo malos fa longo mailo fa nau I oma o le Lupe o mai amam yeah, lefa mai mam e o mai umala ile asfana o dad. Mai le stato pati le tu al le taiao. Au le tu na tu tai le taiao. Now dad and mama me fa ia tato be ia tato fa alo la ua. Bi ele tu mo la ua la ausula be happy birthday. Yeah dad. Ia tu na tu le sunga tai le taiao. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dad. Apata tu lai fatasi luma. Praise the Lord. Praise fatasi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dad. May God bless you. Masabo ya manuia. Manuia lo asofana. Manuia lo asofana. Manuia lo asofana. Manuia le tu. Manuia le atua. Mais family is tele lava. Wala soi full tayo toma hip hip. Family is tasi leo tele mo Yesu ya o mo soi full. Ole tato toma hip hip. Harvest party mo Yesu le nei tayo. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, how ni mo lo upole tu le nei tayo. Aga to fata lo fone la kuaya ya. Sei umal sauninga, umal launga. Umbal for ina fe awole tu mo tato tau fa yo mai lo le fa fe lo in family la sfa na ol tato aso fol tato ma ai sauni lo fina ngalo le upole tu le nei tayao mai lo wala la mai lalo tai tato fa la un le tayao le tato tina o le fa la un mo tato umbalava ma le fa la un foi mo la so fol tato toma ia le tayao Sauni mo up for fola le tole nei taiao fatala fatol tato ainga sof pelo Yesu Kristo tato li mo tanto faula dan mam ile li so fotulu imo so fo popo le tua ngate leo sunga fa fengainga malolo man malo le ngate leo lo fenga lenga le tua mo to faltua fa felo yatum fatala fatu sof Yesu tato li imo tanto faula malo so fua malo folau fatala fa tua asinsina itamama tina matua Iele li la to tapo inga la to favor o talo malwenga le kalisia so ifo manuia ta manuia le lo fole tua fa felo te inga e kalisia sunga to ina faltua le ngatelo ti akono faltua fonga o tato matua mal faltua le ngatelo fa felo lo lo tato ainga le tayao so le tasi un fantato mafuta le tayao fa talo fatu so pelo Yesu Kristo so ifo manuia iele li amnia le tu lo Mafuta le netayao. Greeting to you all in the name of our dear Lord Jesus Christ. Iele le netayao fam ni tele le tu lo finangalo. Sauni mo upo le tu le netayao. Tunatu le au. Tasa la to pese. Yona. Tuna le upo le tu le tato tina le netayao. Fam ni le tu lo finangalo so fa Yesu. Amen. Amen.
Te fatasi mai a te au I so se meo te ai Yesu fafetai I loa lofa e le aurora Yesu e te tawana vi I
mati whaamanuia mo le au whai pese. Thank you, Jesus. Yeah. Whaafitai lava au whai pese. Amele. Kausa vili mai. Fai launga. Ia lava le ali. Mana ia upol nei pese. Fai mai na le alofa tu noa lava o Yesu. Wa tatou wolai. E tele yo tangata lato te ngalo mena. Fa pea lato na lato wola I lato tupe. Pena ola olon tamal fai fe au. Pena ola ona na lotu maya ola ititi. E fai ala mangalo. A o foi la ina mawalunga oe e ua na ngalo. A o foi na tele lo tamau ainga e ua na ngalo o le alofa tu noa o le atua. Na la vea inai tatou. Pau foi la na o le mea tatio o ile langi. Ia Yesu, ia o le whaamalosi foi na mo tatou nei tai au. Ia te loa la wa uman whaatalo whaatu le tai nei tai au I lau sunga. Ia ai te whaatalo whaatu pea mai se lava ia nai ta mama tina matutua lea e fofo ili wa ayatu nei tai au e whaapito ai se whaatalo wha I e o mwhaio na asiasi mai ile tatou mafutanga nei tai au vi ia lea li. Ia o ala o lea tua e maualulunga. Sale I manatu tatou te mafuta nei tai au. Ai o le alofa tu noa o lava o le atua. Tatou mafuta ai. Ia. Mai se fo le fata alofa I le tamau le LEM, Lupe Aloalii. Mai se fo I o le vasenga o fai fi amu fale tua. Tama matina matutua. Ia male loa loa lava o le tatou ainga ma aola. Fata alofa tu suafo Yesu. Manuia la waso soifua, Dad. Vi ia le ali. Whaftai nei tau sanga e tele ua. Fua ina mo oe. Nga le mea tā ua lava. O le vi inga o Yesu e mau o le tātou wola a. Whaftai ta maa. Olo e iai mai mātou. Olo soifua oe, mea fo ile o lai mātou. Mātou fia ona olo iai mai mātou. Mātou sa o loto ona o oe. Mātou mawhaia mea uma ona o oe Yesu. O o tūlai ona o lau upu. Olo finangalo alofa mo I mātou. Ina ia awana I whano I mātou o e whaatua ia te oe a ia maua leo la e whaavau. Awa e leo lalo nei le mutaanga o lo mātou wola. O lo o iai lo mātou whaamoe moe a mawai le tinal nei. Mātou te wheiloa I ma o Yesu. Ina ua mātou talia oe a vea mao ali I mwhaaola. Whaamanuia mai lau upu. Whaamanuia le whaalongo a lau whanau. Whaamanuia fo il tautala lau au auna. Nā tia se mea tele finangalo ai. Ai whaamanatu upu tonu mea lava e te finangalo mo I mātou. Whaatai tele Yesu. Vi ia o e whaavavau. Tātou alalanga mai amene. Se isu e la lau tusi I le kalatia lo na mata upu e tolu.
Al fai upo sfulu. Pa. Thank you. Ya a kilia mai o to. Ola ngona mai ya. Mai fai sile lai titi. Ya. Ngara tatou fai tau fatasi ya fai tau le tele mai ia pasta tupe ma na ia fo ina kilia il fa longo mai ale al tatou live stream patalo fatu fo ile live stream nei taiao bi ia Yesu tatou fai tau fatasi fai upes fulu se fa ngata fulu mal fa ia Wow, ila tu uma oe whalangolango I ngā ruenga tula fono. O whaafanoina ila tu. A wow tu sia, ia whaafanoina ila tu uma oe le tu mau I mea umalava o tu sia ile tusi tula fono ia whaia. Wa ilo lele, e le ta uamino I tonina se tasi lumo le tua il tula fono. A wa e ola le tangata ami o tonu I le whātua tua. Elea ia le whātua le tūla fono. Ai peitai, o le tangata na te whaia ia mea e ola I lava ia. Na whātauina mai I tātou e ke riso ai le whaafanonga le tūla fono. Ina ua whaafanoina o ia mo I tātou. A wāwa tūsia e whaafanoina I lātou uma o e ua whaatautauina I le lao. Ina ia o inu e sele manuia o Abraham ia ke riso Yesu. Ia te tātou maua I le whātua tua le na wholfloina o le nganga lea. Hallelujah. E sen ma nai o tātou conference le na tua na iatu. Paftaia ia I le atua o na ola na upu. E whaamalosia I tātou. E tonu foi o te tala noa so o lava I tātou a inga I le tāu o le whātua tua. Ia ai o loo whaamanatu mai pēr e lea tua. E toe whaamalo sia foi tātou I lea lava mata upu o le whātua tua. Ia lea foi na la unga ia se tātou tamaile. Mai ason te anei o le whātua tua. Wa uma na tofoina. So o tātou matua la nei taiao. Le mau o le whai upu le ai se fulu maltasi. Inai laina ia I lalo ifo whapea. E ola le tangata ami o tonu. I le whātua tua. The righteous shall live by faith. E ola le tangata ami o tonu I le whātua tua. E esel mana ia ai pipi I mai le whātua tua ia te oi. Ai e te malama lama I le au ngā o whātua tua. E te malama lama I winga o le whātua tua. A whai lea ua whai mai ta la tuspa ia. E ola tangata ami o tonu le whātua tua. Talo whai la ia oe mau. Pe a whai e te musu e te ola I le whātua tua. Leanga o le whātua tua o lo wola, malo wola. Jesus is your life and my life. Wa tau whanau fo wina tātou I le toto keriso. So o le winga fo I la le whātua tua. O lau mafutanga ma le atua. A le I tau whanau wina la tā ua. Pe whai oe ma o ma whanau a le atua. E le aise mafutanga o e male atua. Langa lea fai mai tala tuspa ia I le Roma e se fulu. E whape fea ona e wala au atu
I le e te le whātua iai. E whaape whea foi ona e whaalongo atu I le e te le o whaalongo atu iai. So na al tangata whātua la e iai lana mafutanga ma Yesu. E iloa wala au I le atua. Na o whanau lava le atua. E iloa wala au I le atua. Ele inofa fai mai Paulo. Ia ola al tangata mi atonu li whātua. Aisea. Leanga, lea tātou te ola I le lalolangi. E te le mawhaia na e ola ai. Le lalolangi le wapule ai satani. E le mawhaia e le tino na ola ai. Se ivanga nā tangata ua whanau fawina. Le tangata ua whale nganga e mawhai o na ola manu malo ai. Ale o oe la maa ua tangata whātua talo whai. E te sau I le lotu pua ngatia. E te sau I le lotu mawhatia. E te sau I le lotu tomumu. E te sau I le lotu woi. So e tā ua lalo tātou wola I le whātua. Whai mai, e ola l tangata mi o tonu I le whātua. Ale aila se mafutanga mau, a umale atua. Matua I o ule iloa ola. Whai mai whai upu e sifuru len tātou whai tauina. Awa o ilatou uma o e whaalango I ngā luenga o le tūlafono. Ua whaafanoina ilatou. Awa watu sia. Ia whaafanoina ilatou uma o le tu mau I mea umalava. Ua tu sia I le tusi o le tūlafono. Nai whai mai eila Iakopo e lua. Se fulu ma le sfutasi. Awa o se tausil tūlafono uma, ai anga sala I se mea tasi. Ua nofo sala ia I mea uma. Mea lana, e manao ai le anganga o le atua pe manao ai whātua. Awe te fia tama, ma fia teine, o la tūlafono. Tātou tele mawhaia. Awhai mai e whaafanoina le tangata e whaalangolango I le tūlafono. Aisea, e le I mawhaia lava e sesina ola tūlafono. Mai ai le whenga ngatuai, mea lena au mai ai keriso. Ana sila fia le atua e te mawhaia ma o mawhaia le tūlafono, e le au mai a keriso. Ai nālan au mai keriso, e vai taua. E vai le tino. E le mawhaia le tino, o na ola le tūlafono. Nefe mai a kopo, a whai te whai mai e, a whai e te le mulilua. Ai e te whasio te tangata. A whai e te le ai u. Ai e te mui. E le mawhai la e ta ua na ola le tūlafono. Whai mai, o ngā luenga le tūlafono. Wa whaafanoina ai I lātou o e tausir tūlafono. O le eimina le tūlafono, whasioti. Ke soli lo le tūlafono, oti. Soli tūlafono, oti. Me la len tautau a Yesu I lungo le sātauro. Whaafanoina le tino ke riso I lungo le tūlafono. Ina ia la vea ia uma oe le tangata whaafanoina. Len tautau Yesu I le vau pangu tāfo ia I lua. Ai se ana tautau ai le vaenga nai lungo le sātauro. Whasioti tangata. Ami o leanga. So e soli lo le tūlafono, o le tali o le tūlafono, hoti. Ai whai mai tuspa ia ua fio mai Yesu. Ina ia e maua le ola, ma o maua le ola, maua atili ai lava.
So le mea la le na tautau ai keriso I lunga le sa tauro. E ave ese le fetu ia ta ua. So se tasi la e fatua tua ia keriso le na tautau le tula fo le sa tauro. E ola. Vai mai o ilato uma o e Natalia o ia ma fatua tua I lona suafa. Na ia avatu ia I le manuia. Tau ilato o whanau le atua. So kerisiano tangata ua tau a miotonuina. O le mele pia tau le a miotonu pi tele ia oi. O le mele tau le a miotonu. Ua talia oe le atua. O oe la tangata a miotonu. A fai ua talia oe le atua ono le toto keriso. O oe mau o tangata ua tau a miotonuina. So ole manao la ole atua ia tatou. So se tangata wa whanau fowina sa vali le fatua tua. Ola le fatua tua. Pupula le fatua tua. Tautala le fatua tua. Alofa le fatua tua. Ai le fatua tua. Sau le lotu le fatua tua. Na eva ailea. O oe o se tangata manuia. Langa le tau mai fo ile Jakopo fai mai. Ia tātou tamau a inga I le fatua tua. Ele ai se me mativa I le tangata e ola I le fatua tua. Bi ia Yesu ola I le fatua tua. Kai pesutasi. A ua I loa lelei. Ele ta ua mia tonuina. Se tasi I luma o le atua. I le tula fono. Ia. E iai lotu lai ola le tula fono. Ele na ina na mea. Alau fai mai tuspa ia. Ele ta ua mio tonuina I luma o le atua. Se tangata e ola le tula fono. E mawhai o na ta ua mio tonuina le vainga a tangata. E mawhai na ta ua mio tonuina le vainga o mata. E o foia ia oe. Pete lotu ia e a fai e te fia ola le tula fono. Te ora meta ole ola le tula fono. E komumu I kua. Ai asau I oka. Pei ia e alofa I le atua. Pei ia e matautia. Mena ta ole ola le tula fono. A ole ola I te fatua tua. E te ola I luma ole atua I aso uma. A ola lola le tula fono. Ele popole le mafutanga ma le atua. Ai popole le va matangata I te ufai me stala sesia oe. E ola le tangata mi o tonu le fatua tua. Fai pois furulua. Ele a ia le fatua tua I tu la fono. Ele a inga tu la fono mfatua tua. Ele a inga. E ese ale au ainga o tula fono, ese ale au ainga o fatua tua. Ole au ainga la o fatua tua. E iai oe, pe a fai te ola I le anganga. Ole ingoa ole ainga o fatua tua, ola I le anganga. A ole ainga o tula fono, ola I tino. Fai mai, ele a iale tula fono. Ele a iale fatua tua il tula fono. Ai peitai o le tangata na te whaia ia mea. E ola I lava ia. Ia teu mai o tatou loto. Ele a inga vaenga lea. A wale palua whatasi fatua tua matula fono. Langa tatou te ola lo whapea. E I uanga e falala I le tino. Whai mai lea. A ole e whaia ia mea. E ola I lava ia I le tino. E ke le alua I le langi pea e ola le kula fongo. Ele ola ilo wanganga pe e ola tula fono. E ola yanga olo tino. A ele ai pua. Ya. So I fua malolo inga lo tino. A ele alu awala mumu. Sefe o ele ko ngiang usala. E te ola I lava oe. Pe a ilo ola tula fono ni usila. A se upe ke alu ele langi. Le ai faith. Fa atua e te alu ele langi. Fatua tua e te alua I le langi. Fatua tua e te alua I le langi. Ua tā ua
le atua. Pei wa pipi I mai whātua tua ia te a. So le mana onga foi. Awana ana e loa le whātua tua. A ia pipi I mai o le mea oe. It's yours. Pei na o whai atu. E alen tatou mana o mia le whātua tua. Ia tatou wola. E te ola fia fia. Pela o e whai upu. Whai upu e sfultolu. Na whātawina mai tātou e keriso ai le whāwhanonga le tūlafono. Ina ia whāwhanoina o ia mo I tātou. A wawa tūsia e whāwhanoina I lātou. Uma o e whātua tua I le lāau. Whātautauina I le lāau whāwhitaia. Hoi o we. Paila. Na whaatau mai tā ua e Yesu, mai le whawhanonga le tūlafono. Au mai loa leo tā ua na ola I le tino. Au mai le ainga o nganga, pa ia. Lea lawa tā whātua tua I nei a kariso. So se tangata lava e fia ola le tūlafono, wa ino I le mea na whaia e kariso I lunga le sa tauro. Na tele fia talia le mea na whaia I lunga o sa tauro. Na whaatau mai tātou e keriso. Ina ia tau a mio tonuina I tātou e keriso. E uma whaamalama lama tuale mea lea. I lau fia ola I tūlafono. O lau te e naile maliwa keriso. Mua Timoteo wha. Mua Timoteo mta upo e wha. Whai upu mua. E oli tolu. Le so whai tau atu. A olo o tau tino mai e lea nganga. E o ese nisi le whatua tua. I tau sanga amuli. La tau te whaalongo I a nganga e whaasese. Mama ta upu a te moni. Pena o whai atu. Ele a inga whatua tua. Matu la fono. O tūlafono. O le mea ana le tino. Lena utala no atua ile la tatoi o atura itua I wha malama atili. O le tala Paulo. Whai mai Paulo. A ua ia te au fo I le whaatua tua I la le tino. Tangata e whaatua tua I mea le tino. Tangata e ola I le tino. Ka ofingisi mea ai. Naile umata toto ole ia le tusile no fai atu ai. I il Timoteo. Ale se tata no mo ya Paulo. A ua ia te au fo I le fatua tua I la le tino. A wa a fai e manatu se tasi o ia te ia le fatua tua I la le tino. E tele mea whapea ia te a. Na peritomeina I le povalu. O le ainga o Israel. E whaolaina. O le tu ainga o Peniamina. O le akali o le whaifeau. O le e peru o sa e pelu. E loku il maola. O la le tu la fono. O le falesai o au. E whailonga kofi le loku. O le ki a kongo. O le whaifeau. O lo uma ele ngana o whasawa I le kalesia. O la le amio tonu foi I le tu la fono. E ai le amio kongu I la le ku la fongo. Na fai mai Paulo. Awa ko ke sa ili le tau amio tonu. Sa ili le amio tonu ale atua. Ko ke ola ai. O le vala awinga la le o Paulo ai le imaua Saulo Yesu. Po le vala awinga le o Saulo le ta no mai Saulo ai le Paulo. Sa fai il tu la fono. Amen. Sa fai ile amio tonu al tu la fono. O lo uma ele ngana o fasa wa ile kalesia. O la le amio tonu fo ile tu la fono. Ele imata ule anga ina. Tele tangata fa penale ye nei. Ele ngaoi. Ele mulilua.
Ko anga le loku fai mele uma a kasi al mele mis ele kalia Yesu. So e mo mia le tatou talia ina o Yesu Keriso e avea ma o tatou wali ma o tatou faola. E mana o mia lo fatu atua iai. Langa na o Yesu lava tatou te mau ai le langi. Fai mai lo leo Paulo. Ai peitai o mea uma sa o ngā ia te au. Ua o manatu ua lea o ngā ia mea ona o Keriso. E lele anga la so fai mele leima. Mana ia. E ola ia le tino. Ta ule leia ia le tino. E vi ia ia le tino. Fia ia i tangata le tino. Ale mele fa ma losi el tatou a ingal nei tai au. Ola le fatua tua. Ta ofi le fatua tua ia Keriso Yesu. Ai peita o mea uma sa o ngā ia te au o manatu ua lea o ngā ia mea ona o Keriso. Vi ia Yesu. A vaila ia Paulo. O le tangata matautia Paulo. E o le tuanai o Paulo o le falisaio. A onga le lei e ata mai. Ai na maua loa Keriso mfatua tua ia Keriso. Famai. Ota mea ia. Tasi ale focus o Paulo. Keriso i leola. Keriso i leola. Keriso i leola. Keriso i leola. Po ala manuia. Po ata la fa manuia tangata polea. E Keriso lolo wola. Ota mea ia. Fafitai le atua i manuia. Ai ota mea ia tangata e Keriso lo na ola. O le nei foi. E moni lava. O lo umanatu ua lea o ngāia mea. Uma lava. Ona o le sili ese o le poto i la Keriso. Mimi ka le skangaka fia se fulonga kikeli. Mimi ka le stangata ilo na poto. A o se upu i le poto mai le atua. Fua moa. E maua le poto mai le atua. Ke poko le mafaufau, poko le anganga, poko le tino. Ke iloa alo i le angasala. Te iloa te eleita. Te iloa te el komumu. Oa anga uma. A e poto nei le atua. E ke iloa ola manu malo. Ua lea o ngā mea uma lava. Ona o le sili ese o le poto i la Keriso Yesu lo ua lii. Ona o ia ua o faa lea o ngā ina. Mea uma. Ma o manatu. Ota lava ia mea. Ina ia o maua Keriso. Ma naiare o le ia ngai ai. Fai mai ota mea uma. Ina ia o maua Keriso. O le nawinga. O le ngā luenga e fai pea. E le faa pea ke maua loa. Lua tau sanga kalunga e maua Keriso. O nga e faa pea la ia. Walava lea. Te maua nei Keriso. A olo wola e te taua na alu iluma. Fai mai ota mea uma ina ia. O maua Keriso. Olo nawinga o le tele lava o lo fatua tua na i o manuia i le tino. O le tele o lo fatua tua na i o le mimita i le tino. O le tele o lo fatua tua na i o mea fatau va. O le atili maua i ana o Keriso. Le Keriso na e maua el fia tau sanga taluai. E le o toa tutusa ma le Keriso lewa e. Ia i nei le taimi nei o le winga o le tala. E tupu pe Keriso. Pe o le tala Ioane. Amene. A o au e tau au i nei titi au. A o Keriso e tupu pea. So o le tele la o lo fa sili ina o Keriso. O le tele na o le titi o ta ua. E le mawhai ai e se mea o le lalo langi nei. O na wha mi mita ta ua. Pe toso ese ta ua. Mai a Keriso Yesu. Hallelujah maaola. Thank you Jesus. So o le la pata ina la lea. Mo tatou le nei tai au. Leanga wa au mai la vai le nganga o le atua I lo loto. Pei o le upu wha malosi a Paulo ia tia
Timoteo. Fai mai Paulo ia Timoteo. Awana I mapulo tautala I upu o le valoanga. Awana I mapulo tautala I le upumoni. Lele fai mai mua Timoteo fa mua le tolu. Awa olo tautino mai le nganga. E o ese nisi le fatua tua. I tausanga amuli. Amen. Ia. Taulan tato feala. Ma fai tau le leitus pa ia. Ma ola I le fatua tua. Ne I te iwa e toi pa u ese. Amen. E ma fai fo ina e la lala mai ai lo na foa. Ale ngā koi kikia e pa u ese. Pete alala mai fo ilo no foa. Aina e pa u ese el vayason tianei. Ale upu ale atua. Ola ile fatu atua. So mai lai te tonu. Uma no tal no atulele ma ua lava vama le atua. Ile mele al fatu atua. Mela le fai ngofie ina o sau te tonu. Ele fai ngatala o sau te tonu. Pea e ola ina nei le fatu atua. Ai e ola lo le tu la fono. Wansa te pa uai. O kalkausu enga o lo sau te tonu. Ele ai se malo se to au mai a oi te tonu. Ai se a. Vai tino. La en mate le nganga ele loa ele nganga le me fai mali ai le tua. Te la le fai mai le fionga le tua le peru. Sfultasi fai upeono. Ale ai fo se fatu tua. Ele ma fai ona fia mai le tua. Oka. La so langona pe langona ne le fia lo tamaya te oe. E te ola kioti. E te ola whaanoa noa. Ai loa ne o oe o le pela lau tamama lau tinai a lofa ia te oe. Oka. E te ola fia. E te ola saoloto. E ke free. E te free. Ile anganga. Fai mai, awai te tau I le aluatu I le atua. Ona tali tonu. O loo soifua o ia. Tangata fatu atua la. E le taima vai le mea lelo na mafau. God is here. God is with me. Mea ngai musu ai tangata o le atua pol tangata ami o tonu. E fai se la piki. E fai se... Langalai na te iloa. Ale I le atua. E fai atua o pupula mai fonga o le atua. Al tangata fo ile na tele o iloa soifua le atua. Oka. O le tumu fai tonga fiti. Tumule. Wafo ele na manatu ele iloa mai ele atua. Ai atato iloa nei o le soifua le atua. E te ola fa te ete. Amen. E te musu e fai se mui. E te matau I le olo. Langa o le olo tatou au na ia pa ia. Fai mai ia pa ia tatou. E fa apei o le atua. E pa ia lava ia. So e te fia fo ina e ola pa ia. O le malie na. O le finangalo o le atua ia te oe. Awa e fa atua nei le atua. Ke le kau kinga inga su engi fu o le fa atua. E fua mai a te oe le fa atua. E fua mai le alofa I tangata fa atua. Langa o fua le fa atua po ngal wenga le fa atua. E le fai el tino. E fai a e fa atua ia na ngal wenga. A o fa atua lava au ia Yesu. E fua mai lava le. Ngal wenga le fa atua. Vi ia le ali. Aso ia. Iem po onei fo yaso. Va ai nei le fatu pe mamau. Io e no sa wai fo ta le fatu e pe ngal kusi pa ia e ka ki ai fatu se ilonga o te faita wai. O le time nei matato uma o fatu le I.
Fai mai le o tau fetango fiatu i le ufi fata fata o le ami o tonu. O le ufi fata fata. E off. O oe o le tangata ua ta ua ami o tonu ina ua e ofu ya keriso. Ofu ya keriso. E ke manga o mia le tali pupuni. Na fai mai ele efeso. Fai mai ia fao popo i nā mea. Ona e tango atu le tali pupuni. O le fatu atua. Ina ia e mawhaia ona te e ufa na whana le fili. Ale ai la sau mea whapena. Ale ai sau fatu atua kalo whae. Pena ufai atu tatou conference lenga whai. Ele whaapea. So aia. Whaapea ita. Ai e kai masinga matofo. Al taimi nei. Ina maa ua vama le atua. E ka imi nguke makofo. Amen. Awa fo ite va aia elo ua pasiane. Ke ia ua oso eselo mafaufau. Ke va aia elo ise me. Ke ia. Mea ne fai mai e te ola le fatu atua. Kali pupungi. Na oso e a le fafu. Alo. Fai mai. O le tali pupuni o le fatu atua. Ina ia e mawhai o na te e ufa na whana leo lo leanga. O sākangi. Ngā e ke ngofo fo ia i ngā. A ngā e lava e vak. E whangawhanga ua kua. Fai mai. Po o au e lai fai mai ai. E awa leo kele mai fo i mam. E po o ai fo. Ngā e vak wa u whangawhanga. Ale fili. Ai a whaila i eisau me whapena o fatu atua. E i eisau tali pupuni. E ke pulo wa ia kali pupungi nga. E se lolo mafau kali pupungi. E se lolo loto kali pupungi. E faiatu lo fo istoi ina. La ua eta oto la e moe. Ai faiatu lo fo istoi ina. Ma stai puti. Kali pupungi al fatu atua. E te tu ane lava ilunga. Vi ia Yesu. Vi ia Yesu. Te lo me te fai atua. E se leo ngā tali pupuni al fatu atua. Awa fo e mua oso mai le tino pe a fatu. Mai sky puki. E mua fai mai le kingo. Le lava. Nganga e fa longo al tala le tino. Le lava. Kango aku le kali pupungi. Aleluia. Vi ia Yesu. E te iloala. E ke saua e malo. E saua vatu le puti al toi ina. Wa fia stoi ina. Wa fia Yesu ila ufatu atua. Ia pe kangi fo le kerefongi po. E te iloa foi. Kango ea o ele kali pupungi. E fa pe nao na e fa o ngā ina fatu atua. Fa o ngā yaso uma, taimi uma. Olo wola. Ele fa pese ilonga ua oki sesi. Po ua mai ki ngā inga sesi. O ngā fatu a e mana o le fatu atua no. Ai fa masangi nei le fatu atua i teimia. Ngai ka mai mea lava. Pe maloa tu fo istala silo matua. Tango ai oe toi ina i lau tali pupuni. Awa fo e mua so atu le tino. Ea. E ke valea. A ole i alu watu se upu i lau fufonga e ke valea. Kango mua ile. Nga eva ailea. Oka e fofo ulangona. A e shai natu. Teilo mea. O ngā luenga la na alfatu atua. Mena fai maile. Tusile na ufai atua ile. E peru. Ala is fatu atua ile. Mawhainu fia maile atua. Awa e tau ile alu atu ia te ia on talitono o lo soifu o ia. O ia foi na te matua tau ia o le sa ili atu ia te ia. Mea la le ta ua ilo ola le fatu atua e te le tau ia le fatu atua. O le upuna ia i sa ili le atua kango le fatu atua. Tupu al fafita uli tango le fatu atua. Ai ngofo kufo ili a inga ngai. Oke ila ufangau kango le fatu atua. O fele meu efe o mai ai kango le fatu atua. Oka semana ia. E ola tangata mi otonu il fatu atua. It's your everyday life. Olo wala ya so uma. O a fafita uli e te tango le fatu atua.
Ese a fai mai o ia foi na te tauia o le matua fatuatua. Matua fatuatua. So taua lalo tango ka ofil fatuatua. Langa ele la kikil kauir fatuatua. O ka semana ia. A faila o tali pupuni. A faila o fatuatua o tali pupuni. Lona winga la, o lo fatuatua ngalue. Yele ntato yele conference. Meu fatu, tele tau tinga inga lue su e po anga lue ngal fatuatua. A fai ole fatuatua al tali pupuni, o lo fatuatua, ole fatuatua ngalue. Taimi uma e te whao ngā ina ili tali pupuni lea, ngai ngalue lo fatuatua. Ameni. Ngai ngalue le loto mawalalo. Wafo e ala ngai kango le fatuatua e ke loko maulalo. E ala na e tango le fatuatua e te musu e tau imasui. E ala na e tango le fatuatua e te alofa ilau whanau. Pe alu fo ilo wafa finge, alu lo wakalii. Ka lava sfurukasi sfurulua le poele isau, kango le fatuatua. Tango le tali pupuni, ma e pulo wai, anganga pa ia fai atu sawia wa lava laka fau. Awai tele tango lo le fatuatua, nga maulu maya lo wakalii. E kanga lo le la. Togi lo sitama. Masiteine. Ai la fatuatua. Ai sea. Langa kele I mafuta ya fatuatua e tele tango le fatuatua le taimina tupu e le fafita uli. Befo ina fai titele meole tautala. Mutuoso. O lesi. Oi. O lesi tamai titi, ma lesi tele titi, ma lesi foi tina. Ele mal, o kase mutuoso. Tailo me ala ina mutuoso. Ele ai sau tali pupuni. Ele ai sau fatuatua. Ai faunga ina nele fatuatua. So se me kolosia kulo mafau. Faith. Fatuatua. Ma pengala ka failo uola. Ya no se fa pela o amu ia le ai tato uma tele fa fitau li tateu ia ai ela nga shine kusa peteu ile fa fitau ela nga shine mas au fele lotu mai look forward e que saure loco ai se ai la tali pupuni o le tali pupuni lalea o le au penga e ngalue nga sau ale au pum Saul au lei longa se me fe aluai solo e kalipupungi le ioi ile kalinga o al fili e uma ela matua malola u fatuatua amen o le fatuatua o lai test langa o ia le fili e sau e test e lo fatuatua matua lola u fatuatua ona fia mai lo le o le tua I lo fatuatua So se me lava lai te vala awa tua I le atua. E talia tātou e le atua. Kako wolo ala ya Timoteo I mea e tupu pe Manaia. E mai olo o tau tino mai ele anganga. E o ese nisi le fatua tua I tau sanga amuli. Le o tātou iai. Fai mai. Lato te whaalongo ia nganga e whaasese. Mama tā upo te moni. Ale ai sau whatuatua. Tele yo ingoa le mele o whatuatua. E te tangwa o e whaingoa. O le whatuatua o Yesu. Whatuatua o le talipupuni. Whatuatua o le upumoni. Fai mai langa lewa tatou ia taimine wa tele nganga tau fase. E tele fatuatua loa ia Yesu. Maua loa tatou ile nganga tau fase. Fai mai. A fai ngata ile neyo langa mea tatou te whamoe iai ia keriso. Wasili lo tatou mala ia I tangata uma.
O le whātua la, mea nai la inga, o le lau mafutanga ma Yesu. A whaila o lau mafutanga ma Yesu I lalo I, a o mea leo langa nei lenga o whai atu a whai ngata I mea nei o langa, mea tau te fia iai, onga o ia Yesu, whai mai e sili lu tatou malaia. A sau lal te moni malanga nganga kau whasise, ele ai sau whātua. Ia talo whai, ia, ola il tangata mi o tonu il whātua. E I una te I awa, ka oko e ka amol ku la fongo. Awa le lava matutoele alofa tu noa o Yesu. Whai mai, ona ole Timoteo ale te iai, ona ole pepelo o tangata tala pepelo. O e ua whaamuina o latou lava loto fuatia ifo, I le ua mea a asa. Whai mai awa e te se etia I le tangata tala pepelo. O e ua latou whaamuina o latou loto fuatia ifo, I le ua mea a asa. Leana o whai atu, ele a inga whātua matu la fono. O tangata la ia tala pepelo. E fia tausi tu la fono. A ele masani a Yesu. Olo na winga so se tangata fia tausi tu la fono. E tala pelo. E ola fafolinga. Ole va ai nale atua. Fai mai walato famu ina walato loto fuatia ifo. Talo fai si loto fuatia ifo na maliu ai keriso. So nala na maliu keriso. Molo loto, malo loto. Ia faola ina lo loto. E faola ina lo loto fuatia ifo. Wa o iloa le metu. Ele to e taita ia u el tu la fono. Ele to e taita ia u se nganga tau fase. Ele to e taita ia u ntala pelo tangata. Langa lewa fai mai lo loto fuatia ifo. Wa uma na faola ele atua lo loto fuatia ifo. E sa o le mea lea, ai se le mea lea. E tonu le mea lea, ai pepelo le mea lea. E fiu lava lale. Le mea pepelo al tangata e fase se au. I ona tali tonunga, malana ami o le lei, masiana ata. Te lo e fa pena, ngal wenga le mea perfecta pelo. Ele lei el ta unga o tuspa ia. E fafolinga mai tangata. E ala nalu au mai tuspa ia. Ina ia se e atuai tangata o tuspa ia. Ele alu e mai ngianga ia mai nana ia ngianga maka. Langa iloa. Ele malo ai. Ai sawe avatu. Amen. Le mea le te iloa. E faa o ngā mai. Ina ia se e atuai tatou. Al tangata whātua la ia Yesu. Na te iloa lelei. E whafolinga le mele fai mai. E pepelo le mele fai mai. Ona e muli le iai. E tia I whātua. Pei ai manga ia sikupe. Pei ai manga ia si mea lale. Pei ai sao lale. Whātua. Fai mai whape fea ona e whātua I le e tele o whaalongo iai. Ai whātua la ia Yesu e tela ngona lo na leo. E leo tele atu le leo Yesu ia ke oe. Ngai lo le leo le mea kau whase. E fiu lava la le mea kau whase. Fai mai anga mea pepelo manga mea whafolinga. A fai tātou te whātua ia Yesu. E leo kele la le leo ngā. Ma fai mai ia te oe. Ku mau oe le whātua. Ku mau le mea wala au ai oe. Ngai lava e manguia lava oe le whātua mai. Au ale ku ua fuala u whaalongo I le mea pepelo la ai ole. Leanga ole mea lawa iai timing e wha mai e ofu mai le ofu le mamoe. A o tonu ole luko. A saula le luko e whase se ta ua. Tangata whātua. E le ofua mai longa ofu.
E alunga ofu kapoki. Ai sau ofu mai le ofu ma moe e se atu ai oe. Nga e muli aku ai loa le wa ke ia lo va kunga. Wa kango le luko ilonga ofu luko. Ofu mai ia sau la ia wa maua oe. Fai mai le tupu ya so nei. Ke msiano ai le fatu atua e mawai oe. Fatu atua e ola ke msiano pe ola tangata amiotonu. Ile fatu atua. Lesi me fai mai. Oe wa famu ina o la taulo. Loto fuatia ifo ile uamea aasa. Kalo fai si loko waleva ngafiasa o loko ya Yesu. Ala wa famu wa ile mele ile olai. Kausi ya ilkula fongo famu wa ya malafia ya. Awa fiasa o loko le loko. Wa fialo e mulilua. Alanga le ola ilkula fongo. Ai te loa tangata fatua tua. E sei no le mulilua. E se ale ola alkula fongo. E se le ola il fatua tua. Mea na fai mai. Wa faamu ina o lato loto fuatia ifo. Ile ua mea asa. Na fai mai fai ipulalo. Fai mai. Wa fasar fai ava. Wa lato wa vao le fai ava. Ma fasai si mea ai. O mea lava ua fai ele atua. Ia talia ma le fafetai. E ila tou ua fatu atua. Ma lato i loa le upumoni. Wa fia aia le faspua. Wa mu lava longa loko le fia ai faspua. Alanga sa. Wai o se me fa penga. Wa mu ale loko le fia ngoi. Alanga lai ola le kula fongo. Ele alu la nga oi male alu fasio kangaka ale loko wa mu a otangata fa atua oka e sa o loto e faile melele e sa o loto e ola finangalo le atua e sa o loto e ola fa pa ina e peia ole me fuala va ile ang sala e malo ile ang sala. Kanga kaola soli kula fongo la eka wivi amale ang sala. Alawa uman fai mai le atua. Ele ma fai ele tino ona malo ile ang sala. Se ivanga na le nganga ole atua ya tatou. Kako ke malo ai le ang sala. Mela na tau ole mu. Kako malama. Ile mu. A faiele ai sau mafutanga ma Yesu. A faiele ai se fatu atua ya te oe. Ngai mulo loko. Tu ina nau solo le loko. Ku inga nga wika ku ifea ika. Lai ke ngofa malo loko wa mu. Ai a fai o oe el tangata fatu atua. E ke pulole. Wa foi la ale nei sau me fa penga. Ai faika maile si faika. Mai angale ai ngai Yesu ku ia lo nguku. E mo ia la tele tu ia longa nguku ale loko wa mu o tatou kerisiano fa atua ya Yesu ele ai se me ke i kai fua sa oi tio la me ke i kai fua ya la le ia ke i ka fua ya la la me mawai tu oi penga ia fa ya longa fia malo. Awangi avelo nga ia fia malo e ke malo aku ai maoe ma ele anga tu ai maoe so se tangata fatu atua oka e ola sa oloto ola fia ola vi ia Yesu amen mai wa fa sai si me ai ya o mea lava wa fatanga ele atua te talia ma le loto fafetai na oe la fatu atua ma lato iloa le upu moni tangata fatu atua na te iloa le lei ale upu moni toate le ale au fia momoe le te iloa atu amen ai fia moe tango le fatu atua pupu Wai, e fai ala utala lea.
Maua uma maten matitala noa maua. Pole awa e isi pe tale lima le vaveau ta tele I moe a. Ai o ke ngofolo le loku oka. Ne kai ngo moe. Ia a moe o le whaalongo atu le leo le atua a. Po o ai a la unga atu I oka. O le vavenga. Te mana foi e maua le mea na. Awana I maua o I le moe pe a la unga atu le upu le atua. Ola wha losi tatou umai vai. Ai e la ngona nele tala noa atua Yesu I lo loto. Oka wa kase fia. Se tau ele ko ai ku la unga. Fai mai le o Paulo ya Timoteo. Awana ino se tasi ilo tau le elea. A ia fai o e mawha o a o ye wa fatua tua. Ile upu, male a mio, male a lofa, male loto, male fatua tua, male le ngā o ya. O fuala nā tangata fatua tua. Lea fo I lau te tala noa atu ia te oi ile nei tai hau. Fai mai Paulo ya Timoteo. Awana ino se silo tau le elea. A ia fai oe ma whaatai ile au fatua tua. A fai la oe ma hau o le tangata fatua tua. E fua mailo fatua tua o la wa mio. Le tatou tala noa nei le conference po o a ia po a ngaluenga le fatua tua ia I fa peses oka a o faia se falisa ngaluenga na le fatua tua pa faia se falisa le me ka fama ngaluenga le fatua tua your attitude o me fua mai ke oi awa e passing e la wa mio le lea ona o lo fatua tua ia fai atu fo I leo Yesu ia le fai le sime te le lale fai atu ma le simea fai atu e le ma fai nta o e fai se me te le pe ale I pasia mua o e le atua po wau o se tangata fatua tua moni ia te ia e I loalo e le atua e moni lo fatua tua ia te ia fa pelo le atua po o a me te tele fai e lale e le kai va ai e va ai mai ai ia te Fai ua tua I loa lea malaunga. Vaenga fo I lea lotu leo lau tikaia. Amen. Ke fia kalangua I a lau tikaia. Pea lau tikaia e fa, ai mailo lau fai pese fa, tua I loa. Amen. Le itai lau ngā lua. Fai mai anga pa ia malo ngā ua mangaya. Le lotu na lao tikaia. Fai mai o le lotu tamau ainga. Wa avea lalo latou tamau ainga. Wa fai mai ai ma le latou tala. Ile ai a se tu sama. O le lotu tamau ainga. Wa umaua aulo. Sila mai lea nganga o Yesu. Ile lotu lea. Fai mai lole nganga o Yesu ia Ioane. Alu e ta watu ia lau tikaia. Fai ia lau tikaia. Wa ele maalili, wa ele vevela. A wa e faale ngolua. Tasili na fili o fatua tua. O le faale ngolua. E ita ai le atua. Fai mai lole o le nganga o le atua ia Ioane. Se falinga po sao falinga e tolu por falinga e fa e se fai tau mas fai po fulu valu fa mole lava uma tuai lo tato Sfulu valu wa mam o te fai atu ai a te oi ia e fa tau atu ia te aule aulo wa fa mama ina ile af ina ia e tamau ai ngai ma ofu sina ina ia e ofua ina nei loa le mao lo le lava vale vai mata e nini ya I o mata ina ia e popula ai fai upos full fit a wa
A wā wa e whai mai. O te se mau oa. Wa whāta mai ngā ina. O te le matima fo I se mea e tasi. A ia e ilo. O oe o le malai. Ma le pangātia. Ma le mativa. Ma le tau aso. Ma le le lava lava. Te mana oi e au mai whalatalata mai a tā ua le mea le tā ua o le mea o le whatua tua. Lango le lotu leo lao tikaia, e lei se mea na lato mana umia. Whai mai o le lotu tamau a inga. Lako kele koe mga umia se si mea, lotu milionea. Lalai mi mita lao tikaia. Awa iai se mea wa iloa mai e le atua ia lao tikaia. Whai mai loa leo lao o le atua ia lao tikaia. Wa e whai mai e tamau a inga. Wa e whai mai e te le mativa. I se mea e tasi. A ua e leiloa o oe o le malaia. Ma le pangatia. Ma le mativa. Ma le tawaso. Ma le lava lava. So fa malosi fo ina le maola. Le ainga o le atua o tātou o tangata manuia. Awa toi fa malosi le upo le atua ia tātou le nei tai au. E ola tangata mi o tonu. I le whatua tua. Awana I loa mai a Yesu lo ma fau wa iai se mea wa e wha mua mua. E ma whai ona e wha mua mua le tamau a inga. E ma whai foi ona e wha mua mua lau tinga. A lewa o tala noa atu ia te oi. O le whatua tua. O le tali pupuni. E oso e loa le whaasau sili lau ma fau na o ua wa whaia le mea lea o anga lea ia tango le tali pupuni o le whaatua tua ia eiloa anga lea Yesu o le tua inga whaatua tua le mana o a Yesu ia tātou po o a mea wa whaonga ina I tātou tasi lava le focus o oe mau Ana le a Yesu. Fai mai, o oe o le tangata malaia. Pena o fai atu. Fai mai a fai ngata I mea leo langa nei. Mea tātou te mana na o ia Yesu. Fai mai ua sili lo tātou malaia. Si tama I taimi lava e te alu ese ai ma le whatua tua ia Yesu. Wa e anga sala, ma o anga sala. Ai fai mai. A tole tu ina nau. Whanau le anga sala. Ama matua le anga sala. Whanau le oti. So ia tātou whae te nei mea ni ie. A te kai o tātou mawhau. Taimi uma. Ele ngata o manuia. A olo o langa ita. Lo o langa fetu. Lo o langa e tele mawhaia se mea. Ele na ole manuia te alu ese ma whatua tua. Olo wola pangatia foi. Le ai o saunga luenga. Olo wola polonga. Le vama matua. Le vama whanau. Le vau lungali. E te whamua e tau lai loa lau wa ai le melena. Wa ese ma le whatua tua. Fai mai a tofo le whatua tua. Count it all joy. O longa winga. Awa e te wa ai I le whawhitauli. Wa ai I le whatua tua. E la vea I oe mai le whawhitauli. Fai mai sau e avatu ia te au. Le aulo ua uma na whaama maina I le afi. Amene. O le aulo lele. Ele ma whainga mai lo le aulo mo ia pe a leo o le afi. Ai whai mai e sili a kuai le whatua tua wa uma na tofo ina. O le aulo le mea nga ia da nguse atu ai. La se mea wa whai, la se mea ti ngā wa e go through ai. Na wa test lo whatua tua. Inga ia e mau le aulo. La le aulo. Aulo le ongo sai.
au lo le alofa. E te ola I lava ia so uma. I le ainga o whatuatua. I le ainga I le ola I le anganga. E te ola I lava ia so uma. I le ola I fia ia Yesu. Whai mai ma ofu sisina e te ofu ai. Ia tātou ola I le olanga whaapa ia ina. Ola I le olanga whaamama ina. Ai se ai te fia I te ola whaapena. Langa I loa atu e mata o le whatuatua. O le atua, o ia o le atua. Tamau ainga, o ia o le atua pa ia. O le vai mata e nini ai o mata. Ina ia e pupulai. Amene. Mi ia leli. E te iloa lelei. A foi oe maa o le tangata whaale anganga. E te pupula whaale anganga. E te iloa lelei le mea le fili. Ai mana ia lal whai upelus whauta. O te tū atu le pui pui ma tui atu. Ai se tasi e whaalongo mai le uleo. Ma te tala mai le pui pui. O te ulu whale atu ia te ia. Ma te tali sua foi mai ia. O ia foi ma. Pai ai ti ngale te leo le anga sala lau tikaia. Alaya e tu mai le avanoa. Amen. Lai fai mai. Tu atu le avanoa. Tu atu le avanoa. Tui mai. Bala au mai. Ia leli. Pamanuela tua I lo loto. Ataile tua ila na upu. Mo tātou. Tau fi mau le whatua tua. Ia whai mau a upenga I aso uma. Aso uma. Aso uma. Aso uma. E te moe le whatua tua. E te ala le whatua tua. A e manuia. Pulou le whatua tua. A e mawhatia. Pulou le whatua tua. La fo I se mea ti ngawa e savali ai. O le whatua tua. Ai sea. E fia le atua. I le tangata whaatua tua. Na o tangata whaatua tua. E o I le lang. Ia wa aila ta ua I te ua ta lia Yesu. Ai o mai le aso lea. Wa ese le mea wa e focus ai. Wa e teva fo I malo wala awina. U whai e se tala ti ngaya te oi. Amen. Ia sau lava Yesu. Lea lava e te hola I le whatua tua. O le tangata e hola I le whatua tua. Ele va ai me fale tonu. Ele va ai ni me tinga. Ele va ai ni negative. Ia fatai tai. O fatai tai ia. O ka semana ia. Tatou uma manel tal foi. Awa te ita tang. Awa te va ai tangata lai fai alo tala. Va ai tangata alo fai a oi. Va ai tangata e vatu stala mana ia oi. Amen. Va ai oi na e fatupu ai alo oi fia. Langa tātou tele a vea tātou se pusa tio ata. Amen. A wainga I o mai mea tinga. E tu o lava tātou ele a tua I. Fai mai Yesu yonga so. O te tu o tau I lalolangi. Ina ia o tau manu malo. I lalolangi. A tā mai tātou besi. Hallelujah. Whawhita Yesu. Hey
Uma tual sfurtu kulanga maile atamu. Tu sau lava leola. Fatu a maua le tua le tangata fatua tua ya aperamo. Because faith is a new life. Ese a leola ile ea le te manava Yesu umama. Leola le te maua ia umea o le tino mea uma whapena. Al fatuatu. It's a new life. Fatu a maua le atua tangata e whaifea ngainga ia i le atua ina wainoa al fatu atua. Al fasili, lan mena le ave ia i le tula fono ia Abraham. Langa tutupu mo il whanau Abraham e le ola il fatu atua. Ave role i tu la fon. La mata ave tu la fon es fu. E uma e u fa popole tu la fon, ma le tu la fon. It's more than 600 laws. Over le sala tu la fon. Ave file ye tofu atu no uma la tu la fon. O ina ta uma ye. E o la tangata il sala. The only breakthrough when you live faith. Tinganta tu musu tu la fono. E sau al faputunga tu la fono. Pau al me fa sa olotoina tatou. O le ola lena sau Yesu fai mai. I'm the way, the truth, and the life. And that life is faith. O le tangata lai mauai le olana. Lango le fatuatu. E te le whaalango lango ai. I se meo le lalo langi le ne. A o le ola lea. E te whaalango lango lava oe i le atu. Pafo i le nao mai nei a la ori e tausi tu la fono e malfafine na mulilu. Ai fai mai Yesu. A fai e nei se angasala. Tongi le maa. Ele ma se sina tongi se ba rona winga e ta umai ele o fatino ina le angasa a la soli ale angasa a le fatu tu. It's a life between you and God. O le ola i le vao o e ma le atua e ke lo le ale me le fia i le atua e te lo le ale me e tinga i le atua e te lo a me mana i tele mele na kwauta tule. E o ai le ka le sia le febele me le a o le tele i o la tome. Ai fai mai e i o le tele noa. O le tele noa o whaamaina. O le polopole mina le fasanga i lalangi. They have plenty. Ai o le whaamaina. Le vela o ai lotu. Koso mai alfa mainga ko. E loi i tangata. Ele o la ina le fatuatu. Fatuatua. E ala lana tofo le fatuatua. Langa o le te le ia o le soifua le ta o le fatuatua. O le soifua le na la ia te maua ia Keriso. You can only find that faith in Christ when Jesus said He's the way, the truth, and the life. And that life you can only find in faith. Yes, ilolo lima ile atua. Ai to usu mai la pesa mana ia le no usu mai na ni. Hallelujah. Ole no foi le melilo
ia te o. Do you really need faith? E te mana o mia monia le whātutu. Tali le ai lo sumo i wala au. Pastors, please. Sumo i. Talo. Por fato tu ale anda te ufitia oi. Mai le fama ina. Ina la langi le lei. Ele mata te fala o lango ile tua. A ole fato tu ale ufitia oi. Thank you, Jesus. Manai, talalo loto. Open your heart. Ole mana ole nganga ole tuana te whapula o mata. Mata o lo loto, mata o lo nganga.
Na fo ia te loa tu ai tonga fiti. Lo tamu whai e whaaleanga ta tau ele langi. The deceiving spirit is trying to attack us. But open your heart. Open to Jesus. Seek Jesus. The more you close to Him, the more you see that life of faith. Lula talata ia te iolo. Ilo atu leo leo lai fatutu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Cristiano ele fafefea oe. E ai lo atu le pui puinga oe. Ele mana o letu. Ele ola o keriso. Po hala ma meo mai. Thank you, Jesus. Hafta Isu. Tau tala I lau pui puinga tama I au tangata. I lau kalesia. Tau tala I whaola sa ola tonga. O tangata I le nei taia. I le suafa o Yesu Keriso. I speak your protections upon your people. Your deliverance upon your people. In the name of Jesus. Set your people free. Hallelujah. Fatu mau I lau whanau, lau kalesia I fatu tu. Whea lama le mele te la ngona mai ai lo leo, a si ilo lima I le atua. Uta te talo mo oe. Those who watch the live stream, a whai te la ngona mai, I si ilo lo lima le mele nai te iai. Te talo atu mo oe. Aftai te maa, si I o mātou lima I a te oe. Mātou te fia ola I whātuatua. Mātou te fia ola I whātuatua. O nganga tau whase, tau whamatau mai. O le lawe ina lava o e Yesu lo mātou ali. After your folanga. A faithful you'll try all in a Italy Italia Faolatanga. Timana to Fata Taim Talon name. Yesu Keriso.
Whawhitai lo alofa ia te au. Ua o whaalongo, ua o langona, lo alofa ia te au. Yesu Keriso, o ol tangata ang sala. Na o oe lavau te mangalo ai. O lo toto na malingi le sa tauro. Whaamangalo ina ia. Yesu Keriso, o te fia ola i le whaatuatua. O te fia whaatuatua ia te oe. Yesu Keriso, o aule nei mo oe. O te fia ola masavali o wala. Aua nei whaase ina au. Ia nganga tau whaase. Ai au maua ina le nganga o oe lo atua. Whawhitai lo atua i lo alofa ia te au. Patula sau pati a Yesu. Hallelujah. Whawhitai lau whaamalo longa i o tangata ni nei tai au. Father, I thank you for your great love. Thank you, Jesus, for your healing. The gift of your spirit, deliverance, the gift of faith. Lord Jesus, we open our hearts to you, Lord. Thank you for your special touch. We love you, Lord. In Jesus' name. And everybody say amen. Tule inama evivi etele yaru. Stand where you are. Lift up your hands and worship Jesus. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hands have provided. Great is thy
nātu lau e kālesia e o mau manuia. Tātou malau fia o mātou te holai. Lau puipuinga i o mātou lunga, o mātou tāpe atu, i o mātou ainga, o mātou mea tō tino, nā o e lava mātou te malu. After you loft to now, ngō mai masani, o mātou lotu nene yasa. Ia iau whaamanuianga, lau whaamalo longa. Saunia i mātou o e na ngā rurua nene yasa. Tonu alo fale lo mātou atua ia iai lau whaamanuia. Lau whaamalo longa i e mātutua. I mātou o malama mātou te mana mia lau fia. I e mātou lunga lau manuia. Lea tua le tama. Lea lofa lo tumu e whaula i a Keriso Yesu. Mafuta ine mātou e lo nganga pa ia. Ne i o oile. Whaavavau e whaavavau lava. Atau halang fatasi amene. Amanuia lo tua oi. Joy, you is in my life today. For the first time, I feel like everything is gonna be okay. Oh, with your touch, I found out what things are made of. I'm sailing on the sea of your love. We sing, Sailing on the sea of His love. yes, I'm Sailing on the sea of His love. because I'm Free, oh, free as a dove. Sailing on the sea of His love. oh, it is a miracle. Oh, what the changes mean to me. The peace we share. Oh, I thought it could never be. You taking me to know how you
of your love. We sing, Sailing on the sea of His love. oh, yes, we're singing. Sailing on the sea On the sea of of His your love. love. I sing because I'm Free, oh, I'm free as the dove. it's like good Sailing on the sea of